Оппозицин «Ӏадат» Telegram-каналчара модераторна Тепсуркаев Салманна эхье таӀзар дарх лаьцна хеттарш дина Оьрсийчоьнан Ӏедале Европан адамийн бакъонашкахула йолчу кхело. Иштта ю кхело шега Ӏазапна дуьхьало яран комитето деношкахь хьажийначу орцах хьокъехь яьккхина хьалхара гӀулч. Дуьненан юкъарчу адамийн бакъонаш Ӏалашъяран коьртачу маршонийн конвенцин Ӏазап дехкар а, адам паргӀато а дакъошка къастийна бакъо талхорах лаьцна бу хеттарийн чулацам. Оьрсийчоьне сихонца жоп дехар а, Тепсуркаев волу меттиг билгалъяккхар а, цунна кхерамзалла кхачор а дехнера Страсбурге бакъоларъярхоша. Европан кхело орцах доьзна Тепсуркаев вадорах а, Кадыров Ахьмад-полке иза кхачорах а йолу материалаш яьхна бакъоларъярхошка а, пачхьалкхе а. Кхана кхаарин дийнахь саррале жоп шега дӀакхачор тӀедожийна Европан кхело. Селхана сарахь ГӀалгӀайчуьра Несарахь машенца шен цӀа воьдучу новкъахь кхача эца сецначу туьканара араволуш, герз тоьхна вийна совдегар Баркинхойл Ахьмад. Арахь иза тергалвеш Ӏийначу киллеро масийттаза герз тоьхна цунна. Иза вен а вийна, машенахь къайлабевлла зуламхой. Йолчу информацица, ши стаг ву кӀело йинарг. ГӀаличохь полицин тоба кхоьллина стаг вийнарг лаха, аьлла низамхоша. Баркинхоев вер йолчу версешлахь ю бизнесехь къовсам эккхарх, чӀир эцарх йолу версеш. Цхьаьнатоьхначу Штаташкарчу Питтсбург университето бинчу талламаша аьтто белла коронавирус сихонца хӀаллакъян органикан коьчал каро. Цо вирус дакъалгах а йозалой, иза чуьра хӀаллакйо боху талламчаша. Ковид-19 уьнна дуьхьал кхоьллинчу AB8 препаратан лелочу коьчалел уьттазза кӀезиг бу вирус йохош лелочу керлачу коьчалан барам, боху оршотан дийнахь арадаьллачу Cell журнало. Молхано лаккхара эвсаралла гайтина дийнаташна тӀаьхьа зуьйш. Уггаре коьртаниг, кхоьллина коьчал ца йозало адаман дилхан молекулах. Цундела гуттар а лахара ду ша молхано датарзе, боху говзанчаша.